Óh tapeutupat ratusan atau miliaran juta. Meunan maté, laju iduek gob. Polom peurumoh, watée maté tanyoe mantong muda, mantong na gob ék ngieng. Ha, mungken peurumoh tanyoe hai meukawen trok ngon tuha. Teubai éh sidroe pih, ha, mungken teubak rumoh bie raya, oi éh tingkat u ateueh, kai meucutek thok miyueb. Oi éh miyueb ka kreh kroh i ateueh. Gob laén pih ka trok jak lamar, di agam laén pih ha mungken hai tem, si ka beureugon kai keureuleng rumoh bie raya. Kai meukawen peurumoh tanyoe ngon gob. Rumoh kai duek gob. Spring bed nyang tanyoe bloe 10 juta, uroe nyoe kai éh gob. Peurumoh tanyoe kai éh ngon gob. Mari nyang beureugon tanyoe sak-sak bajée, uroe nyoe kai sak bajée gob. Tualet nyang beureugon tanyoe lôh-lôh jumoh droe, uroe nyoe kai lôh jumoh gob. WC iék nyang beureugon tanyoe toh-toh iék, uroe nyoe kai toh iék gob. Pingan nyang beureugon tanyoe ramah-ramah bu, uroe nyoe kai ramah lé gob. Ciriek nyang beureugon tanyoe léng-léng ié, uroe nyoe kai léng lé gob. Glah nyang beureugon tanyoe jieb-jieb ié, kai jieb ié lé gob. Rumoh hék tapeugöt, cula jaloe tahareukat tapeugöt ubé raya, rupanya keu gob. Pat rumoh droe? Lam syeuruga. Nyan keuh nyang istimewa Nabi, gasien-gasien Nabi ka lheueh peureunah geupeugöt rumoh droe lam syeuruga. Kiban cara Teungku neupeurunoe lah lôn untuk peugöt rumoh lam syeuruga. Man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjid, walaupun éh kadar ubé eumpung ticém, bana lahu baitan fil jannah, niscaya akan dibangun rumahnya nanti di sorga.